Miloš Dimić, Presveta Bogorodica Trojeručica. Čudotvorna, divna, mnogocelebna ikona Presvete Vladičice naše Bogorodice. Sjaj naše veličanstvene Trojeručice vekovima projavljuje tajnu Svete Trojice i pomaže svakom koji joj se s verom moli i svim srcem Gospoda Isusa Hrista voli, našeg jedinog Spasitelja, Božjeg Sina, a isceljenje ruke Jovana Damaskina bilo je prvo čudo ove prečasne ikone, koja svoju pomoć ne uskraćuje nikome ko prilazi sa verom suzama nakvašenom i ljubavlju iskrenom pobožnošću ukrašenom. Tako je sveti Jovan molio Bogorodicu i iscelila mu je odsečenu desnicu preko noći. O njenoj milosrdnoj pomoći i čudesnoj nesvakidašnjoj celebnoj moći svedoči na ikoni priložena treća ruka. Vekovima isceljuje od najtežih muka, beznadežne stradalnike, paćenike, bolesnike, leči od svih neduga, tegoba i bolesti i Hristovu silu svojom ikonom blagovesti. Po celom pravoslavnom svetu je rasprostranjena blagodatna i isceljujuća ljubav njena, a milošću Božjom srpsku zemlju je prohodila, jer se velika radost Svetom Savi dogodila u svetoj lavri Svetog Save osvećenog, koji je prorekao dolazak mladog prosvećenog monaha koji će njegovo ime nositi. Na njegovom grobu se sa pažnjom pokloniti i kao blagoslov od bratije će dobiti igumanski štap, patericu, ikone, mlekopitateljnicu i Trojeručicu, koja će najpre u Hilandaru boraviti, a onda se u Srbiji privremeno nastaniti, u Nemanjinoj zadužbini Studenici. To je bilo ugodno Presvetoj Bogorodici i po njenoj svetoj volji ikona je postavljena na magare, pa je iz Srbije otpuštena i na dalek nepoznat put je ispraćena, ali blagoslovom Bogomajke praćena, čudom Božjim u manastir Hilandar vraćena. Hilandarska obitelj je oblagodaćena obiljem milosti Presvete Bogorodice, pokroviteljstvom ikone Trojeručice koja je igumanija ove drevne svetinje, igumansko mesto krasi. Klanjaju joj se monasi, za svako poslušanje od nje blagoslov traže. Nema bolje zaštite ni sigurnije straže. Od ikone sa veličanstvenim likom devstvenim, umilnim i ozbiljnim, krasnim i božanstvenim koji pobuđuje umiljenje, rađa poverenje, da za svaku nevolju postoji rešenje, na kolena padnimo, Trojeručici pripadnimo, glave joj priklonimo i se verom ustanimo. Zavapimo joj da čuje naš molitveni glas. Presveta Bogorodice Trojeručice, spasi nas.